Abarundi, barundikazi, nshuti z'Uburundi, muhumure muhumure nta kiriko kiraba, nta kiriko kiraba, ni agakosa gatoyi kabaye maze umuriro uratera ahabitse ibigwanisho mu nkambi ya gisirikare, bitera bisha, nico gituma mwumvise vyariko biraturagurika, abegereye igisagara ca Bujumbura babibonye, abegereye za Musaga, za Kanyosha, ngambo za hariya, eka noneho igisagara cose ca Bujumbura twavyumvise, twagize ubwoba ariko tumaze guhumurizwa twahumuye ubu twatuje tuyakiriye, ahubwo dusaba Imana yuko vyose vyogenda neza, ibibazo vyabaye bigakemuka. Ku rubuga rwiwe umuvugizi w'igisirikare Colonel Gaspard Baratuza yamaze duhumuriza ko arico kibazo, ariko n'abahegere bariko baragira ubwoba cane, bafata amasanamu y'ubwoba. Ubu numva bishureshe nibaze yuko ibintu biriko biragenda neza, nibaze ko Imana yaciye inzira ko vyakemutse. Jewe nogirwako nsaba ariko sinka cane amakambi ya gisirikare usanga abanye n'uruja n'uruza, ugasanga abaye mu makaritiye yegeranye n'ahantu abantu batuye. Abaye ku bwanje umengo no amastoke ya gisirikare yarakwiye kuza araba ahantu higenga. Kambi ya gisirikare akomakomeye akagenda ahantu nyene hayo nk'agasozi kayo, agatumba kayo, kaza kubayo akaba ariho ibikorwa vyayo biza birabera. Ubwoba bwari bwinshi kabisa ku bantu bari begereye mu gisagara. Bigitangura abantu twibajije yuko yoba ari umunezero ko dutsinze rero turu muri match y'Uburundi na Chad, ariko ukuntu vyabandanya tukumva yuko n'uburyo bivugamwo atari bimwe tumenyereye vyo kwakira nk'umukuru w'igihugu birya bihora bivuzwa, twagiye kurangira dushidutse twagira ubwoba ati mbega turatewe habaye iki, ariko twagiye guhumurizwa cane n'igihe umuvugizi w'igisirikare yaraduhaye amakuru ku mbuga ngurukanabumenyi, niho twatangura kuyiterera tukarondera amakuru. Muhumure rero duhumure, amakungu amenye ko tumeze neza, ko ari ikosa rishobora gushika, umuriro, inkongi y'umuriro yama yabaye, gusa twihanganishe basha. Rero mugire Imana n'umugisha, mugire imigisha myinshi ngaho muherereye. Wibuke kugira subscribe kugira ngo tugumane, uzokwama uronka amakuru ku gihe. Burundi ni sawa. Ivyo rero ntibitubuze kubandanya duserebra, kubandanya twishima, tubandanya tunezererwa intsinzi. Rero turu twayitsinze 4-4. Aho ndavuga match y'Uburundi na Chad. Mwavyiboneye. Haleluya. Reka rero tubandanye kwishimira iyo ntsinzi. Nawe utwo twaduciyemwo ibishika. Umunezero wacu ntugarukira aha, nibaza ko uno mwaka uzoshika no muri kane tunayitsindire, tunayitahane, igikombe tugitahane mu Burundi. Nuko nuko bene data mukomere.